I remember this from the anime. I mean, from the manga. That nigga was torn. Oh, you doubt him? Right. You're an idiot. Right, nigga. Any team I'm on cannot lose. That's why Kun is a dog. He said, let's do it then, nigga. Finally. We get into the good shit. Yeah, you got some experience to you fucking bastard, right? Nigga drinking his juice. I'm not gonna lie, when I saw him in the manga, I didn't picture him having him locks. I was not expecting locks, but I'm fucking with it. Kun is sitting there chilling.
しておこう。明日は試験だ。試験。明け方に出発する。それまでゆっくり体を休めてくれ。じゃ、お疲れ。お前ら休めって言われてたんじゃないのか。とにかく出発だ。浮遊船に乗ってる間に一瞬でもいいから寝ろ。いいな。 They always up all night fucking training. あいつらなんでああなんだ。まあ頑張りすぎた結果っていうか、それがバカだって言ってんだよ。自分の体調管理もできないなんて話になるか。くそ、夜はこのチームで何年耐えたんだ。もうヘラヘラするのも疲れた。いっそ負けてしまった方が楽な気がして。おいおい、しっかりしろって。試験結果が出るのは先だろう。お前も休んだ方がいいよ。こんな状況で休めるかよ。たかが29回で。コーヒー買ってくるよ。あいつはずっと優秀な仲間と組んできたんだ。試験前に不安になるっていう当たり前のことが理解できないんだろう。ある意味あいつにとっても大きな試練なのかもしれねえな。 Yeah, it is. A test to being a real leader. Because it's easy to lead when you got people who are talented. じゃあ行きますか。 The old crew. ビオレグレイスってやろう。ぶっ潰しによ。攻防戦に行く。なんで。嫌ならついてくんだ。いや、行きますよ。行きますけど、ビオレグレイスっていう3人野郎が来るって噂で持ちきりなのに。おほかだな。待ってください。 Crocodile fucking know. Crocodile know what's up. Let's go. まともに聞こえない古びたオーディオ。相変わらず変わった趣味で。人間に近い機械はどうか私の聞きたいする答えだ。ご長寿様が随分せっかちですね。もうしばらくお待ちください。ゲームは始まったばかりですから。おい、ビオレ。この鉄仮面に足かせ外すように言ってくれよ。半端なく動きづらいんだ。同じチームなんだからそろそろ信じてくれてもいいんじゃないか。お前たちを信じろと。ビオレ様のおかげで生きているだけでも。外してあげてください。おお。ですが外したところでどうせ行き場もありません。責任は私が取りますので。ほら、鉄仮面命令だぞ。監視は続ける。余計なことを企んだ場合、無事ではいられないと思え。余計なことってこういうことか。 Yeah, he's not to be fucked with. He's not to be fucked with. That nigga's a dog. And since he got locks, he really is as a nigga. まあぶっちゃけよくされすぎて逆に疑っちまうくらいだ。なんでここまで。あなた方はクンさんのお友達ですから。
それが一番理解できないんだが。今は僕のことを信じてください。とことん目を合わせようとしない奴のことをどうやって信じろってんだ。おい、ああ、なあ、どうすんだよこれから。俺たちが攻防戦でスレイヤー候補に協力する理由なんてないだろう。Mm-hmm. おい、ちょっと待って。おい、ったく。 Rand is smart. I always liked Rand. ここのどこかにみんなが。Bandai. So animation gonna be different then? Oh wait, it's already more fluid. Hold on. Don't tell me, man, they was waiting for the fucking second half of the season to get to the real shit. My boy! Oh yeah! Oh yeah! The animation got definitely immensely better! Hold on! Okay! This where the budget went. Yeah, what the fuck? It's a whole different feel this part. What the hell? His face even looks slimmer. I'm not gonna lie, she was always my favorite. Even to this day, she's one of my favorite characters. Oh, this soundtrack is just, it's doing something to me. Hold on.
の奴らはほったらかしか？リーダーならもっとみんなに気配りとかしてみろよ。知るかよ。寝てる間に俺だけのけもんにして遊びに行きやがったんだ。あの白状だもん。なあ、それより俺ら気が合うんじゃね？まあ推しも一緒だしな。じゃあ一緒に映画見ようぜ。お、いいね。なぜ船出発の2日前までに集合なんだ？何かあるのか？準備オレグレイス？別にどうってことないっすわ。数いる選別者の中の一人ってだけっしょ。こいつ相変わらずあれ？なんか押し間違えたんじゃね？ Nope. This a little. 攻防戦にお越しいただいた選別者1488人の皆様、私は今大会の進行を務めます責任者のイオです。行動の責任者。A host. セピア島の美しい夜景とともに素敵な時間をお過ごしでしょうか。セピア島の海岸は30海中間区域の中でも屈指の美しさで有名ですので、ぜひ観光されてみてはいかがでしょうか。だよ、俺のインタビュー中にいきなり。ですが出発を心待ちにしている皆様には少し退屈かもしれませんね。そこで2日後に出発するアルキメデスの搭乗券をかけたゲームをご用意しました。何？ゲーム？A game. そういうことか。さあ、今からお配りするアイテムを使ってアルキメデスの搭乗券を見事勝ち取ってください。ゲームのルールはなんだよ。ワンショット、ワンオポチュニティ。 Yes, sir. The one shot. 搭乗券は248枚。 I feel like a little fucking kid who's just been waiting for this fucking shit to just come out. And I'm like, this is like, I read this shit so long ago, and I'm just so happy to see it animated now. 外したら脱落です。また相手の銃弾を奪うことができます。装填は6発まで。2発目から作動するセレクトレバーには闇と光がある。光で当たるとアルキメデスに転送されます。最初に当てた方はブラッド・タマラを、光で最も多くアルキメデスに転送させた方には白天鏡のアイテムが贈呈されます。さらに島中を飛び回る幸せの妖精ボンボンを倒すと搭乗券に加え超レアアイテムがもらえます。ぜひチャレンジしてください。それでは1分後、安全装置解除を合図にゲームを始めてください。つまりこれで選別者を撃つか。奪った銃弾で味方を撃ちゃいいってことか。闇の銃弾はリスクが大きい。光の銃弾の方が確実だろう。運が良ければアイテムだってゲットできる。まずは銃弾から集めるか。さっさと行こうぜ。安全装置が解除される前に場所取りしとかねえと。その必要はない。I said that won't be necessary. まさかお前とブラッド・タマラ、どっちが価値があると思う？じゃあな、王子。
Got his ass. That nigga cold as a dog. You didn't hear what he said? He said start collecting bullets. お前のリアルな悲鳴のおかげで銃弾をゲットできたんだ。悲鳴は人を切羽詰まらせて判断力を鈍らせるからな。マジでビビっただろうが。そういうの先に言えよ。貴様がいないだと監視を怠るとは何事だ。それが拒まれて。それが言い訳かしやしや。連絡つかない上に向かった先もわからないなんてどう責任を取るつもりだ。その辺にしとけよ。リップルレッド様。なんだ言うと。前方の照明塔に選別者が。何たかが選別者ごときで大げさな。いえ、 Yo, what's going on, Bishop? 者ではなく。アナク・ザハードのようです。 Yes, sir. 気づいたようだな。攻め込まないのか。 We watching Tower of God. 必要はねえ。ここは相手をビビらせて仲間が来るのを待とう。その間は弾を集めてえし。てかエンドロシ The second core of season 2. を突き歩いてんだ。突入のタイミングはチケットの残り枚数が100枚を切った時。そのタイミングで突入する。今はまだ動きは見せていません。こちらに弾がないのに気づいて、ギリギリまで追い込んだ後に攻撃するつもりのようです。よりによってこんな時に出くわすとは。出口も塞がれたけどどうする気？ビオレ様の帰りを待つ。時間が経てば不利になるだけ。ビオレ様を置いてここを離れるわけにはいかない。もし帰ってこなかったら？ And there's about to get shit hectic in there. Anything happens, kill everyone. That nigga does not care. 100枚切った時が勝負だ。 It's on and popping. できたと思います。本当ですか？おお、いいですね。これだけできれば大したもんですよ。どうも。あ、名前とかまだでしたね。旅人でも言ってください。25日の夜。 Nigga just out here just telling his name. さっき何か聞こうとしてませんでした。 But he don't want to tell him, you know, his new surname. それはアルキメデス。どうしてそんなことを？助けたい人がいるんです。俺の愛する人があの中に。He knows how he feel. 攻防戦が終わる前にどうしても彼女を助けなきゃならないんです。なぜなら今回の攻防戦の優勝賞金は人間だから。そんなもう見つかるなんて。皆さん入ってきたタイミングで爆破させます。いきます。3、2、1、爆破。 Yeah, that ain't do shit. That ain't do shit, chat. ダメだ。もう逃げますよ。正面勝負じゃ課題っこない。シールドがあるならあの機械が攻撃を繰り出す瞬間に。
And Dorsey. Damn, and that's where they leave it off at.